Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan adayan. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita ak iti biag. Di makelak iti broken family. Isu akinungkunak iti bagik. Ajak tupulos makiasawa. Tajak kayat amapadasan, tikas iti napasamak, kadagiti dadakkel ko. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Dayan. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Dayan, kaanakan. Ita taadan sa bali akadendenan ni mamam. Anya ti planom. Agyan kakadilata dito balayo. Daita ti Jack amo, Auntie Sally. Aging gaita. Jack pa'y lamaaklon ang nagsinanda mamakan, Papa. No apay mat ngamin ang naaramid ni Papa tinagbabae. Nimat, Mama. Dayjay, adamat ten boyfriend na. O nayan ti kasya nagbanagan ti pamilyayo. Anya ngay nga rod. Talaga kasta ti biyag kanakan. Ikararag tayo lang nga nasapay lakumat agbalin ang naragsak na mamakan papam iti kasya'y a desisyon da. Anya nga panukasari tayo ni Papa, Auntie. Iti kasta, urnusan dan ti parikot dakin ni Mama. Namin adon a kinasaritak ni papam. May papan iti day taabanag. Ngam saan na dumngag kanyak. Uray kabsat ko ti amam. Jack pulos kanunungan ti panagbababae na. Nasaya at tada kayon, Mama. Mabalin ka ding agsarita tayo. Anya tinas ka na pagsaritaan ta, Dayan? Umadanin ti pa nag-enroll para iti sumaruno a semester. Mabalin ka di nga ala akong ti pag-tuition ko. Awan pa'y kwarta amayawat ko. No kayat mo, mangibaga ka pa'y ka ni Antim Sally. Ay, mabainak, Mama. O di saan ka nga enroll? Awan mayawat ko a kwarta. Kaputa ado ti paggastusak. Kasta timbaga kan ka ni Mama, idi nagdawat ka iti kwarta kan kuana? Wan Dorothy, sipod nagsinadakin ni Papa. Nagbaliw mo tento ugali na. Saanan akas idian na asikaso. Unay matan ti sitwasyon mo ita? Anya nga tano ibagam ka ni Antim Sally ti parikot mo. Iti kasta, matulungan na ka. Friend, mabainak. Ang mga noan niya ti makunana kanya. Awan mo't siguro makunanakan ka. Naskan nga ibagam ka ni Antim, dagiti masapsapol mo. Nang ronak at pa nag-enrollan. Sigaman gaya minsan Dayan. Itaman pa'y napanunot mo ti agpasyar dito'y balay. When in San James, adda ko mga min ibagakin ni Auntie Sally. Iso nga imayak dito'y balayo. Wrong timing ka insan. Adda na patag-anapanan ni Mama. Ket amangan numarabyan. Kasta ka di insan? Wen insan. Ano kayat mo? Urayom langan ni Mama. Ken dito'y kamaten amaturog. Iti kasta, makabanding da kamat kan ni ading ko. Ne, adda kamat gayam, Dayan. Dito'y kapay gayam anaturog. When Auntie, inururay kayo ngamin. Apay, adanas kan nga ibagam, iso nga inuray mo ti panagawid ko. Parikot ko ngamin ti pa nag-enroll ko para ita a semester, Auntie. Iso nga imayak, gaputa kayat ko ti agpatulong kada kayo. No mabalin. Mabalin, apay kit din asaan. Inton bigat ayawat ko kan kati kwarta akasapulam. Tapno maka-enroll kan. Kano kayat mo? Mabalin mo ti agnaod dito balay. Iti kasta, maipaay amin akasapulam. Kung nagtumat nga minkan ka, at tulungan na ka ni Antim Sally. Naimbaglaangan at hanapan ka iti ayan na.
Wan nga rod, bes. Naimbaglaan tanasing ti kabsat ni Papa. Tano saan? Amangan no jakon maituloy ti panagadal ko iti kolehiyo. Iso asay sayadam ti agadal. Di ka pa'y makinobnobyo. Iti kasta, maikonsentrate mo ti panagiskwela. Wan, bes. Talaga asa anak ama kinobyo. Gapot na ang mga numapasamak tumat kanya. Tikas iti napasamak kadag iti dadakkel ko. Kasta ti imbagaken ka ni Dayan, nagayam mo, Dorothy. Wan, Madam Sally. Nakunana, asaan to pulos ang makinobyo. Gapo, taamangan ka no mapasamak matkan kwa na, tikas iti napasamak kadag iti dadakkel na. Kasi matigayam ko, kanayon analiday. Madlaw pa'y ano daduma, makasangsangit. Nang runan no kas di nga awan araramidan na. Husto ta ko na ang balasang ko. Naimbaglangan tada kaagayam na amangan andingay kan kwa na. Iso nga uray kaskasan o, saan unay amalidayan. Ni, adda ka matgaya mong Dorothy. Pasensya kan ano pinaguray ka itinabayag. Auntie, agpakada ako ma. Sa anak ang makaawi dito inton rabi Adda ngamin project anas kan nga ilupas mi. Iso nga ijay laangan balay da Dorothy ti pagturuga. Oh, sige. Awagan naklaangan apaman ang makasangpet kayo ija ayan da Dorothy. Wen, auntie. Hi, Dayan. Busy ka kadita? Wen, Christian. Apay? Awisan ka kumangag merienda no mabalin. Ngam kinunamat busy ka? Pasensya kan ano san ko amapat ganti awis mo. Awan ngamin ti panawan ko para iti day tabanag. Sige, panawan ka pa'y. Adda pa'y ngamin nasken nga aramida. Anya? Saan mo apinatgan ti awis ni Christian? Unbes, gaputa ado ngamin dagiti nasken nga ilepas ko a project kan report iti pagadalan. Dayta ka dilaang ti makagapo? O makitam? Naunag ti panagsinnaay mo. Amok no anya ti adda di ta panunot mo, best. Di mo kaya ti makinobyo. Gaputa ang mga no maitulad ka kadagiti dadakkel mo. Amom, saan nga agpapada ti ugali ti tao? Panagkitak mat ka ni Christian kat nasingpat abaro. Dorothy. Maawatak no apay akasta ti kapanunutam. Ngam sapay ko ma, ta iti may nga aldaw. Mapukaw tong matlaang day ta panagbutang mo. Karbangam mo ti agragsak. Iso ano bilang tamarik nam tinapod no apanagayat ni Christian kan ka? Di mon paluspusan pay, friend. Nasayaat mo, tanapanunot mo ti agawid dito'y balay, Dayan. Wan mo ma, awan ngamin klasik inton bigat. Iso adituyak amaturog ita arabi Ken kayat kayo amakaden na. Wan gayam, anda ka di kwartam dita. Masapol ko ti kwarta. Adala ngamin bayadak nga utang ko. Una yan. Italaan nag-awid ak dito'y balay. Ngam kaslaawan iiliwan nyo kanyak, mama. Di man la kumustaan ti panag-adal ko. Isardeng mo man day ta at dramam, Dayan. Nagadulakit din nga ammom. Yawat mo kit din ti kwarta adaw dawatak. Ammok adakkel ti kwarta ayaw awat ken ka ni Antim Sally. Ladingitak, mama. Ngam awan ti mayawat ko a kwarta kada kayo. Ti kwarta nga inyawat kanyak ni Auntie Sally. Kat para lang iti allowance ko. Kanda dumapay akasapula. Kunak man no maturog kay Jay Balayo insan Dayan. Nagsubli ka matadagos dito'y balay. Napukawan ti ganas ko amaturog ijay insan. Ha? Apay, adda ka di napasamak? Nagapa kayo kadikan ni mamam? Saan matkit di? Iso na lang. Tamarik nakakaslaawan man la apulos ti iiliwan na kanya. Imbes ko maakumustaan na ti panagadal ko, kanti kasasaad ko iti poderyo. Ngam saan man, dumawdawat pa'y kit di ay iti kwarta. Anya? Ay, unay matan ti aramid ni Tita Beatrice. Imbis ko mga iso ti mangyawat kan ka iti kwarta, taanak na ka.
Ngam saan? Tas ikapay mo ti pagdawatan na. Ay, wan nga rod insan. Saan ta napagsaritaan dayta? Gapo ta maestre sa klaang no may papan iti dayta abanag. Dayan, Dorothy, busy kayo kadinton umay a Sabado? Saan mat? Apay? Awisin kayo kumay di balay mi. Kasangay ko ngamin. Ha? Sure. Mabalin mi ti umay. Kan may isa? Awan matnas kan nga aramidan mi. Saan ka di, Dayan? Ha? Ay, kwa. Uray si kalaangan ti mapan, Dorothy. Adda ngamin aramida. Alakit din. Italaang matapat gam ti awis ni Christian. Iso nga agsagana ka inton Sabado, ha? Gapot ang mapanta ijay balayda. Wow! Nagimas dagiti na isagana amakan para iti kasangay mo, Christian. Happy birthday, Christian. Agyaman ak Dorothy. Ken agyaman ak Matt. Tay may ka iti kasangay ko, Dayan. Una, kababain mo no saan ko apat ganti awis mo. Nang rona kat saan ka unay ang makasarsarita no adda tayo iti pagadanan. Kasano, busy kamit ngamin unay iti panagadal mo. Awan kaasi ti lalaking agdaton ken ka no bilang. Gapo di mo la maipayan iti oras. Ha? Kung kunaklaeng. Happy birthday, Alakit Christian. din, mangantayon. Di ka agbabay na. Aduti na isagana amakan. Asino nga tati umawawag iti cellphone ko? New number man. Sapay jak kayat asong batan no saan ang nakasave iti contact number ko. Sungbatak man lang. Ang mga nun napatig ti ibagana. Hello? Dayan, anak. Papa, da kayo ka di dayta. Apay kasta ti boses yo. Anya tinapasamak. Adak, dito ospital, anak. Pangasim ta umay ka kumaditoy. Ayabam ni Auntie Masali. O sige, Papa. Itamat lang. Ayabak ni Auntie Sally. Tapno makaumay kami adagos di taayan nyo. Agam, anak, tayo may kayo adagos dito ospital, Dayan. Manang Sali. Papa, apay akas tayo matan tinapasamak kada kayo. Apay anaadaan kayo matan itinadagsa na sakit. Nabaybay aktibagik, anak. Manipod nagsina kami kini mamam. Dahil tala nagbisbisyo ti nararamid ko. Aging ga na diagnosak nga danak gayam iti liver cancer. Apay adi mo imbagbaga, anadagsen gayam ti sakit mo, atin. No naibagam ko maadagos ka na kami ti may papan iti daytoy. Nalabit anatulungan ka adagos. Mabainak unay kada kayo, manang. Namuha kiti may sa kasinsinta. Asikat imang papaadal kinidayan. Isuasaan ako na nagpatulong kan ka, manang. Kayat ko ti agawid iti poder mo. Kayat ko ang makadwa ti anak ko. Sakbay ti ipupusay ko. Papa, nakasaganan ti ka ninyo. Umay kayon tamangan kayon. Tapno makatumar kayon kadagiti agas yo. Agyaman anak, tada kalata mga asikaso kanyak, Dayan, anak. Pakawanan na kumakadagiti nagkurkurangak kan ka, kas amam. Iti ka anuman, Papa. Sa anak anagimula apulos iti sakit tinakam kada kayo. Amin tayo katagbidot. Gapo ta tao tayo laang. Naghasat kami kini mamam. Gaputanadaan kami itinasingpat nga anak. Ketore kas kasano. Naragsak akong amatay no bilang. Gaputamok anasaya at to timasakbayam. Adday ta kayo manin, Papa. Saan kayo pa'y amatay?
agimbag kayo pa'y. Makita yu pa'y ti panagturpos ko iti kolehiyo. Ket tapno mapasamak dayta. Tungpalin nyo amin abilin ti doktor. Saan kayo nga agliway nga agtumar kadag iti agas yu. Mamati ak nga agimbag kayo, papa. Ikararag tayo dayta kin ni Apo Diyos. Nagtultuloy nga rod ti panagpaagas ti amak, Mr. Lonely. Ket pagyamanak launay, gaputad da ni antisali at tumultulong, tapno maipaay dagiti kasapulan na. Saan mo ta nagsardeng agdaton kanyak ni Christian, nga maging gaita, saan ko pailang asinungbatan, ti datdaton na nga ayat. Gapo ta ipampamaysak ti atensyon ko iti amak, kastameten iti trabaho. Aging galaangan dito iti pakasaritaak, katagyaman ak unay, numapili met ama idrama to'y kapadasak. To'y pagayam mo, Dayan. Dayan pagayam ko, nasaya at inaramid mo, nga inasikasom ti amam, nga uray no adu dagiti nagkurangan na ken ka. Tay kunada nga ruden, awan ti perpekto dito'y lubong. Amin tayo ket adda pagkamalyan na. May papanmat ken ayat, saan mo alapdan ti bagim? Numarik namlakid di anapod no ni Christian, awan dakis na, no padasem met ti agayat. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Dayan. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Deya Yap. Ken iti met direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.